Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Defne. Şimdi ben deneyde her şeyleri hazır etmiştim zaten. O yüzden çok kısa bir şeyler yapacağım. Şimdi malzemelerimiz sıvı yapıştırıcı. Sonra kağıdı böyle şey yaptım. Siz anlarsınız bak. Şöyle yaptım. Ondan sonra bunları böyle kestim. Şöyle mellesine. Neyse çok ayrıntıya girmeyeyim. Yer zaten kağıt dolu. Bunları toplayacağım. Değil mi? Asıl malzeme burada peçete. Peçeteye sıvı yapıştırıcıyı döküyorum. Ama çok fazla dökmem lazım. Çok fazla dökmem lazım. Evet dök. Evet. Evet yayılıyor. Tamam. Döktük şimdi yapıştırıcıyı. Şimdi yapıştırıcıyı döktük. Şura yapışacak. Şura. Şimdi yapıştırıcı akmasın diye şöyle sıvı yapıştırıcıyı döktüm. O anı gösteremedim. Şimdi şöyle sıvı yapıştırıcıya Allah bulaştı. Neyse. Şimdi böyle yapıştırdık. Bu deney biraz değişik bir deney. Sonra şuraya geri döktük. Şöyle. Evet. Sonra bunu şöyle yaptık. Yapıştırdık. Bu arada buradaki şey biraz dağınık, kusura bakmayın. Evet. Yapıştı. Bu kağıtları sonra ne için kullanacağımı biliyorum ben. Allah kağıtlar. Allah. Şu an kolumu görüyorsunuz bir tek. Arkadaşlar ben 2 dakika videoyu durduruyorum. Bir aksilik çıktı galiba. Durdurmama gerek kalmadı. Tamam hallettik. Allah her şey yapıştı. Şimdi geri çıkartıyoruz. Evet. Şu tarafa alacağım. Evet biraz şey oldu deney. Her neyse. Şimdi elimden bir şeyleri çıkartamıyorum. Evet. Burada bir çıkmıyor. Biraz zor oldu ama çıktı. Sonunda ne yapacağımı zaten bilenler yoktur. Eminim ki yoktur. Çünkü çok değişik bir şey yapacağım. Bu deneyi ben ilk defa yapıyor olabilirim. Hiç şüphe duymam. Şimdi geri döküyoruz. Dökül. Evet. Çok döküldü. Tamam neyse. Bir şey olmaz. Şimdi şunu da saralım. Evet biraz fazla olacak. Kat kat olması çünkü önemli. Kat kat sarmanız iyi. Şimdi bunda daha bir kat sarmadım ya. Böyle duruyor. Evet. Döküyorum. Zaten görüyorsunuz bakın. Görülecek bir şey yok bunda. Yani. Bunda görülecek bir şey yok. Her neyse şimdi şunu da şöyle kat kat. Koluma bulaştı. Neyse bir şey olmaz. Evet. Şimdi bunu ben aynı şekilde bir kat daha saracağım. Üstüne. Ama bunun üstüne. Evet. Şimdi bir kat daha sarmam bitti mi? Şurayı bir kat daha saracağım. Evet. Cıvık cıvık oldu ya. Kalem kalmış. Evet. Şimdi bunu bu kadar ettik. Ettikten sonra şurayı yavaş yavaş yukarıya alıyorum. Böyle tutturuyorum. Evet. Patladı. Tamam bir şey olmaz. Patlasın. Evet ben burayı nasıl temizleyeceğim çok merak ediyorum. Evet biraz şimdi kurumasını bekleyeceğiz. Biraz uzun sürecek. Bu arada çok cıvık cıvık bir şey oldu. Evet. Arkadaşlar şimdi ben bir karar verdim. Bu deney bitti. Böyle yumuşak bir şey oluyor. Çok yumuşak böyle bir şey oluyor. Squishy gibi. Hatta squishy'den daha yumuşak ve cıvık güzel bir şey oluyor. Deneyimiz bitmiştir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Uzun zamandır bu arada video atmıyordum. Biraz bekleyelim bakalım, oynayalım. Uzun zamandır video atmıyordum. Müsait değildim. Evet, müsait değilim. Sınavım vardı, ödevlerim vardı. Sınavlarıma çok yoğundum, ödevlerime çok yoğundum. Bayağı bir işler vardı bahçelerde, şeylerde. Yani hep bir yere koşturdum. O yüzden video atmaya zamanım olmadı. Şimdi bir karar verdim ki ben etkinlik yaparken niye video atmayayım? İşte böyle videoları attım sizlere. Böyle cıvık cıvık bir şey oldu bu arada. İçinde yapışkan dolu bu arada. Böyle oynuyorsun, cıvık cıvık, böyle yumuşak. Hayalim de böyle bir şeydi. Deneyimi tamamladım. Zaten bak burada var sıvı yapıştırıcı. Tabii normal yapıştırıcı ile bu deneyi yapmayın aslında. Yapmayın. Çünkü sıvı yapıştırıcı ile güzel oluyor. Normal yapıştırıcı sert olduğu için mesela bunun bak sıvı şöyle ele şey oluyor. Ama bakın çok güzel, siz de oynayın. Siz de yapın, bak çok eğleneceksiniz. Çok güzel oluyor. Cıvık cıvık böyle. Ay, slime gibi aslında. Ben slime yaptım şu an peçeteden. Malzemeler peçete ve sıvı yapıştırıcı. 2 malzemeden güzel slime. İyi ki sizlere bu deneyi yapmışım. Siz de öğrendiniz. Böyle çok cıvık güzel bir şey oluyor. Neyse, ben sıvı yapıştırıcımı şimdi kapatayım. Sonra videoyu da kapatayım. Ama biraz sizlerle kalalım. Orada bir şey mi oluyor? Arkadaşlar bu aralar annem biraz rahatsız. Zaten bilenler çok kişi ama çok bir rahatsızlık. Neyse, ben ayrıntıya girmeyeceğim. Şimdi şu kağıdı tepemden attırmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bu cıvık cıvık böyle bir şey oldu. Annem geldi. Anne. Evet, annemi bir öptüm. Evet. Bu çok güzel bir deney oldu. Cıvık cıvık. 2 tane her neyse. Şimdi arkadaşlar 2 dakika sıvı şeyi bırakıyorum. Evet, kollarımı kıvırdım. Böyle cıvık cıvık bir şey oldu. 2 malzeme peçete ve sıvı yapıştırıcı. Ben bundan çok yapacağım. Hatta bir tane daha mı yapsam? Videoyu kapattıktan sonra. Yemek yiyeyim, ondan sonra bir tane daha yapayım. Çok güzel bir şey bu. Ben ilk başta ne çekeceğimi hiç bilmiyordum. Böyle. Umarım bu video da çok görüntülenir. Diğer kısa videolar gibi. Çünkü uzun videolarım benim görüntülenmiyor. Bu yapışıyor mu? Evet. Ama yayılıyor. Böyle bir şey denemeyin sakın. Böyle çok güzel bir şey oldu. Çok güzel bir slime. Var ya, sıvı yapıştırıcı dünyanın en güzel şeyi. Böyle batıyorsun ya. Batıyorsun dediğim böyle dökülüyor cıvık cıvık ya. Bana göre güzel. Tabii bazı insanlar böyle kirlenmeyi sevmiyorlar. Bana göre güzel. Ben de eskiden kirlenmeyi sevmiyordum. Böyle bir yer batsa diyordum ki ay battım ben. Battım ben diyordum ama artık kirlenmeyi seviyorum. Bunun ikincisini isteyenler yoruma 2 yazsın. Evet arkadaşlar, böyle cıvık cıvık bir şey oldu. Şimdi arkadaşlar ben videoyu bitireyim. Tamam, görüşürüz. Eğer bunun ikincisini istiyorsanız yorumlar açıksa yorumlara yazın.
Kapalıysa da beğenin. Beğenin, evet. Var ya, 10 beğeni gelsin, ben bunun ikincisini çekerim. Çekerim. Gerçi beğenmeseniz de çekerim. Ama beğenin. Bu sefer gerçekten kendime bir söz vereceğim. Eğer beğenmiyorsanız çekmeyeceğim. Hiç beğeni yoksa çekmem valla. Neyse, şimdi bu çok güzel bir şey oldu. Siz de mutlaka tarifimle yaparsınız. Benim böyle sarma şekillerime göre yaparsanız tabii daha güzel olur. Şimdi ben size görüşürüz diyeyim. Hadi görüşürüz.